guys, tutorial pembuatan untuk knalpot sudah selesai. Cukup mudah kan? So langsung aja kita pasangkan. Check it out. Pertama-tama langsung aja kita cek suara tanpa memakai alat yang kita buat tadi. Bagaimana suaranya? Kita dengarkan aja. Oke guys. Oke guys, ini alat yang kita buat tadi dari klip kertas. So kita pasangkan aja langsung ke knalpotnya ya guys, seperti yang ada di video. Oke, ini